Бүгүн аан дойдутааҕы донор күнэ. Амма улууһун киин балыыһатын хаан тутар отделениета 2016 сыллаахха Майаҕа көһүөҕүттэн күн бүгүн трансмиссионнай терапия кабинетын быһыытынан үлэлиир. Улуус донордара сылга хаста даҕаны хааннарын туттаран ыарыһах дьон олоҕун быыһаан-абыраан кэллилэр. Билиҥҥи үйэҕэ төһө да медицина, наука сайдыбыт кэмигэр хааны солбуйар эмтэр оҥоһуллубуттарын үрдүнэн, сорох түгэннэргэ ыарыһаҕы хаан кулуута суох, быыһыыр-абырыыр дьайыы суох буолар түгэнэ эмиэ тахсыан сөп. Маныаха айыы санаалаах донордар баар буоланнар үгүс ыарыһах дьон олоҕун быыһаатылар, атахтарыгар туруордулар. Амма улууһугар 2016 сыллаахха хаан тутар отделение Майаҕа көһүөҕүттэн улуустааҕы киин балыыһаҕа трансфузионнай терапия кабинетын быһыытынан үлэлиир. Биһиги донордарбытын кытта үлэбитин сүтэрбэппит. Биһиги бу бүгүҥҥү күҥҥэ Амма улууһугар сүүрбэттэн тахха активнай донордаахпыт. 2012 сылтан биһиэхэ Амма бочуоттаах донордара диэммит знак биэрэн саҕалаабыппыт. Ол знакпыт былаана симэлийэн сүтэн хаалла, потому что били бэйэбитигэр активно хаан ылбат буоламмыт. Онтон бу кэнники кэпсэтиибитинэн биһи бу знакпытын төттөрү салгыахтаахпыт. Хаан тутар отделениетыгар өр сыл бырааһынан үлэлээбит Екатерина Нестерова Российскай Федерация бочуоттаах донорынан биллэр. Екатерина Кимовна үлэлиир кэмнэригэр донордар ахсааннара биллэ-эбиллэ сылдьыбыт. Күннэри-түннэри үлэлии сылдьар киһи ыксаллаах кэмҥэ ыҥырдаххына ойон кэлэр киһи диэн ахсааннаах киһи барыта оннукка сөбүлэспэт. Онон бу донордары хайаатар даҕаны поощряйдаан кинилэри маннык тугунан эрэ эбии кэлэллэригэр игин туох оҥоруохха наада диэммин ити Ини дальше хосөтүллэригэр баҕарам. Онтон медицина эйгэтигэр 36 сылын үлэлии сылдьар Российскай Федерация бочуоттаах донора Венера Будурусова устудьуон кэмиттэн саҕалаан хаан туттаран саҕалаабыт. Үөрэнэ ардахпына ким донордыан баҕарар диэбиттэргэр тугу да токуйдаабаккара дьиэммит барбыппыт. Ону онтон ыла бу олох тохтообоккобун эрэ биэрэ сылдьабын. Алтон чэ дача буолла буолла. Улууска донордыыр эдэр дьон эмиэ бааллар. Кинилэртэн биирдэстэринэн ис дьыала отделын дознание бөлөҕүн начальнига Нюргуяна Оконешникова буолар. Государство өттүттэн поддержка бөҕөтө бар. Отпускаҕар икки күн эбэллэр, хаччынан төлөбүр оҥороллор. Ол иһин эдэр дьоннор эмиэ хааны туттарын диэм этэ. Субу курдук Амма улууһун донордара ыалдьар дьон кыһалҕаларын өйдөөн, кинилэргэ күүс-көмө буолар санааттан хааннарын туттаран, ким эрэ олоҕун быыһыырга, абырыырга куруук бэлэмнэр. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.